Dyma'r myfyrdod ar gyfer Myfyrdod. Dyn o'r flaen yn ostengedig gan gydnabod mae ychydig a wyddom. Goleia ni yn ein hoedfa heddiw eto, a boed i ni gael ein cyfoethogi gan wirionedde'r gair. Amen. Dwi'n mynd i ddarllen darn cyfarwydd iawn o'r llythyr cyntaf at y Corinthiaid, y 3 bennod ar 10. Pe llefarwn a thafodau dynion ac angylion, ac heb fod gennyf gariad. Rwy fel efydd yn seinio neu symbol yn tincian. A phe byddai gennyf broffwydoliaeth, a gwybod ohono fod dirgelion oll, a phob gwybodaeth. A phe bai gennyf yr holl ffydd, fel y gallwn symudo mynyddoedd, ac heb gennyf gariad, ni dwy fi ddim. A phe porthwn y tlodion am holl dda, a phe rhoddon yng nghorff i'm llosgi, ac heb gariad gennyf, nid yw ddim llesad i mi. A mae cariad yn hir am aros, yn gymwyn asgar. Cariad nid yw yn cenfigeni, nid yw cariad yn ymffostio, nid yw yn ymchwyddo. Nid yw yn gwneithio'r yn anweddaidd, nid yw yn ceisio eiddo ei hun, ni chythryddir, ni feddwl ddrwg. Nid yw lawen am angyfiawnder, ond cyd lawenhau am ai ar gwirionedd. Mae'n dioddef pob dim, yn credu pob dim, yn gobeithio pob dim, yn ymaros a phob dim. Cariad, byth ni chwimp ymaith. Eithyr paen bynnag a'i proffwydoliaethau, hwy a ballant, a'i tafodau, hwy a beidiant, a'i gwybodaeth, hi a ddiflanna. Canys o ran y gwyddom, ac o ran yr ydym yn proffwydo. Eithyr pan ddelo'r hyn sydd berffaith, yna'r hyn sydd o ran a ddileir. Pan oeddwn bachgen, fel bachgen y llefarwn, fel bachgen y deallwn, fel bachgen y meddyliwn. Ond pan eithim yn ŵr, mi aroes heibio bethau bachgenaidd. Canys gweled yr ydym yr awron trwy ddrych, mewn dameg. Ond yna, wyneb yn wyneb. Yn awr yr adwain o ran. Ond yna, yr adnabydda megis ym hadweinir. Yr awr hon y mae yn aros, ffydd, gobaith, cariad. Y 3 hyn, a'r mwyaf o rhai hyn, yw cariad. Hwnnw gyda'r arglwydd i fendith ar yr adnodau cyfarwydd yna. A dwi'n troi tua diwedd y darn i'r 9fed adnod yn destun. Canys o ran y gwyddom. Canys o ran y gwyddom. Y dyn sy'n gwybod fwyaf yw'r cyntaf fel arfer i gydnabod mae ychydig a wyr. Chydig mae yn wybod. Mae hanes am weinidog yn mynd i bregethu mewn capel dierth ac yn mynd i'r ysgol Sul, achos roedd dosbarth ysgol Sul y dynion yn o adeg hwnnw. Ac ymlith y dynion oedd bachgen ifanc, oedd newydd gwblhau flwyddyn gyntaf yn y brifysgol yn astudio cwrs gwyddonol. Fe soniwyd am y creu, ac mi soniodd y bachgen ifanc yn awdurdodol, gyda gweddill y dosbarth. Wir, nad oeddynt wedi cael y cyfle i addysg a gafodd ond wir, nid oedd yn bryn o roi gwybod hynny iddynt. Roedd yn dilorni i safbwyntiau, yn chwerthin am ben i syniadau, ac yn difrio i geiriau. Bachgen wedi cael blwyddyn o goleg mewn gwyddoniaeth. O rando ar y bachgen, cofiau'r gweinidog gŵr o'r enw Prof Coulson yn dod i'r coleg yn ei gyfnod i ddarlithio ar athrawiaethau'r ffydd, trafod y creu. Roedd hwn yn wyddonydd mawr, a'i wybodaeth yn eang, ond yn cydnabod ar ddechrau ei ddarlith. You will hear me say quite often today these words, I don't know. I don't know. A sawl sy'n gwybod fwyaf fel arfer yw'r cyntaf i gydnabod mae ychydig mae yn wybod. Ond mae anian y bachgen ifanc hwnnw yn yr ysgol Sul yn o'n i gyd i ryw raddau. Pan fo prentis mewn unrhyw waith, yn dod i derfyn i brentisiaeth, fe ymddiriedig mwy o waith iddyn nhw. Caiff wneud pethau ben ei hunan, a bydd mwy o arian yn y pacyn pai. Ond mae yna berygl wedyn i rywun feddwl i fod yn gwybod popeth am y gwaith. Geiriau doeth a geir gan weithiwr profiadol wedyn yw cofiad fod gen ti lawer i'w ddysgu eto, ac mae dysgu fyddi di am byth. A mae hynny mor wir yn diwe. Pa gylch bynnag y trown ynddo, mae'r geiriau'r testun yn wir, canys o ran y gwyddom.
a maent yn arbennig yn wir y myd crefydd ac mewn bywyd. Y beth cyntaf dwi am bwysleisio felly yw dylem gydnabod gwirionedd y testun. Dwi'n pwysleisio hyn oherwydd peth anodd i bob un ohonom i'w dweud ni o'n ni neu dwi ddim yn gwybod. Datganiadau byr iawn ond anodd i dweud. Dechrau'r ganrif ddiwethaf mi ddywedwyd wrth bobl mai mater o amser oedd hi, na fyddai popeth yn iawn. Cafwyd y dywediad, the universe is homeward bound. Byddai daioni naturiol dyn yn ennill, a chaim fyd heb ryfel na newyn na chynnen ynddo. Ac yn wir byddem yn deall popeth ac yn gwybod y cyfan. Mi allech ddweud bod ambell angrediniwr yn credu hynny. Ond ffurf newydd ar hen stori garddeden yw hon. Temtwyd addag efa mydd ar hanes i fwyta o bren gwybodaeth, a byddwch megis diwiau yn holl alluog yn holl wybodus. Cyn bo hir mi fyddwn yn deall ac yn gwybod y cyfan. Dyna oedd cri utopianism, ddechrau'r ganrif ddiwetha. Ac y syni wrth gwrs cafwyd 2 ryfel byd a nifer o ryfeloedd eraill, a bydd rhaid sylweddoli nad oedd yr univers yn homeward bound. Ond ferus rhai o hader syniad yma o hyd. Ac mae rhyw syniad, mae peth wrong i'w dweud wn i ddim. Ond nid yw un bryd i ni gydnabod y gwirionedd sydd gan Paul yn ei destun, Canys o ran y gwyddom. Mae llawer peth na allwn ni ei ateb a'i wybod. Wath pa mor glyfar fo'n geiriau na pa mor slic. Pan soniwn am athrawiaeth y drindod, pa fodd y gall 3 fod yn 1, pa fodd daeth Duw yn ddyn. Mae llyfr Job yn adrodd am ddyn, y fe wrth gwrs yn ceisio gwybod popeth, a mae Duw yn dangos ei seis iddo, fel hyn. Pa le roedd i ti pan sylfaenais y ddeiar? Mynegas gallu ddeall. Pwy o sododd ei mesurau hi, neu pwy o estynodd linyn arni? Pwy a geiodd y môr? A orchmynais di y bore? A gorwyd pyrth marwolaeth i ti? A welais di byrth cysgodangau? Pa ffordd yr eir lle 3 goleini? A eithos ti i drysorau yr eira? A oes dad i'r glaw? A llawer hagor, a'r cyfan yn dweud, cyn lleied a wyr dyn. Mae'r geiriau yn Eseia yn rhoi cymwys iawn o hyd. Nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i medd yr arglwydd. Pe baim yn gwybod ac yn gallu esbonio popeth am ein crefydd, nid dwyfol fyddai hi wedyn. Cydnabyddwn mae ychydig gwyddom. Chi'n bod, ni'n barod i dderbyn dirgelion technoleg a'i defnyddio heb wybod amdanynt. Trydan, i oleio a goginio, twymo, glanhau yn cartrefi, ond sawl un sy'n ei ddeall i gyd. Teledu, a hwn yn datblygu trwy'r amser ac yn mynd y fwy cymleth, ond dyn ni'n deall fawr ddim am sut mae'r cyfan yn gweithio. Cyfrifiadur, y dechnoleg fwyaf cymleth o'r cyfan efallai, ac i ni'n ei ddefnyddio heb ddeall fawr am ei gynnwys ar modd mae e'n gweithio. Mi allwn ni enwi llio ddirgelion technegol a technolegol eraill. Alexa, a chi rhywbeth newydd ynddo fe? Ni'n cydnabod yn y maes hwnnw nad ydyn ni'n deall y cyfan. Wel, o'n nid gwir hynny am grefydd hefyd. Dwi ddim yn troi y teledu ffwrdd a peidio ei ddefnyddio am nad ydw i'n deall popeth amdano fe. Ie, cydnabod, mor wir yw'r testun. Yn yr ail le, mi ddylem fodloni ar beidio gwybod rai pethau. Nid byw mewn anwybodaeth dwi'n feddwl, ond wedi cydnabod ein gwybod o ran bodloni. I ni wedi cyfeirio at Job yn ceisio gwybod popeth, a fel yr atebwyd ef gan Dduw a'r cwestiynau mawr o ofynodd. A dyma mateb Job i'r cyfan. Wele, gwael ydwydd, pa beth ateba fi ti, mi asoda fy llaw ar fy ngenau. Mi fodlonaf ar beidio gwybod rhyw bethau meddai Job. Byddai'n fodlon. Dwi'n gweld y tystion Jehofa mynd o ddiamgylch yn darogan diwedd y byd, unwaith eto. A bod y dyddiad a'r awr ganddynt, un newydd wrth gwrs.
Yn Mathew 24, sonia'r Iesu am nef a deiar y myned heibio. Ond am y dydd hwnnw, a'r awr, ni sgwyr neb, nac angylion y nefoedd na'r mab, ond fy nhad yn unig. Wel, os yn mab Duw yn derbyn terfynau, ond i ddyle ni? I ni wedi canu mewn sawl cymanfa emyn fawr David Charles, rhagluniaeth fawr y nef mor hyfedd yw, wylio llwch y llawr, trefnu lluoedd nef, tynnu yma i lawr yn codi draw. Nid yw Duw yn disgwyl i ni ddeall. Esoniwn am drefn natur, a deuwn ni ddeall yn well oes i oes, ac wedyn ni'n mynd i sôn am ddeddfau natur. Ond chlywes i neb yn sôn am ddeddfau rhagluniaeth. Am yr heswm nad ydym yn gwybod pam mae'n tynnu mai lawr a chodi draw. Mae llawer o eiriau'r Iesu'n apelio ar i'w ddisgyblion dderbyn na dient yn deall na gwybod popeth. Y pethau rwy fi'n ei gwneithir, ni wyddwch, eithir tuag ei wybod ar ôl hyn. Ac yna, ni wyr y gweision pa beth y mae ei harglwydd yn ei wneithir. Piecework, fel maen nhw'n galw fe, fe. Piecework sydd gan bob un ohonem i'w wneud yn y patrwm lwyfol. Ganddo mae'r cynllun cyfan. Dysgwn fodloni ar wybod o ran. Oedd e'n Gymro'n pysgota ar lan llyn yn ei fro enedigol. A dyma wr dieth yn dod heibio ac yn dechrau sgwrs. Beth yw enw'r llyn yma, medda fe? O, llyn y Morwynion. Beth yw arwynebedd y llyn? Hwn i ddim. Beth yw i ddyfnder e? Hwn i ddim. Wel, medda'r dyn, dych chi'n gwybod nemawr ddim am eich llyn eich hunan? O, gwn. Fe hwn i sut flas sydd i'w ddŵr, ac fe hwn mae pethau fel hyn sy'n byw yn ddymedda'r Cymro, gan daflu pysgodyn braf i'r lan. Os gwyddom ninnau am flas maddeiant, ac os cawn fod i fyw yng nghwmni'r Iesu, bodlonwn, ar allu peidio ateb ac esbonio pob gofyniad a chwestiwn. Mae gen i un sylw arall i'w wneud. Dylem ymdrechu i wybod mwy. Os rhannol yw yn gwybodaeth, ni ddyle hynny'n rhwystro rhag gwybod mwy. Mae rhaid ymdrechu yn ein bywyd ysbrydol. Nid rhywbeth statig mae honno, mae'r gair bywyd ysbrydol yn profi hynny. Cofiar, yn aml iawn mae mwy o bleser mewn ceisio gwybodaeth nag sydd mewn cael gafel arno. Nid yw gwybod o ran yn golygu y dylem fodloni ar beidio gwybod rhyw bethau. Yn golygu bod i ymroi am ein bywyd mewn anwybodaeth am bopeth. Fel yna oedd i fod, medde rhywun. Dyw hynny ddim yn wir bob amser. Cofio adrodd stori wrthoch chi am Vernon Lewis yn Gibea Brynaman, plant yn marw a haint yn o llawer yn dweud dyna'r drefn. Ond gofynodd Vernon Lewis pam. Bydd rhaid i'r cyngor ymchwilio, a darganfu mae diffyg mewn carth ffosiaeth oedd yr achos. Dyw oedd yn trefnu mae fel yna oedd i fod. Nage, dyn achosodd o'r haint. A dyna'r ateb i'r bobl sy'n gofyn pan bod Dyw yn caniatáu hyn llall ag arall. Dyn achosodd o'r haint. Mae cynnydd i fod yn ein bywyd ysbrydol neu nid bywyd yw e. Rhaid cydnabod na allwn ni byth wybod popeth, ond peidio cuddio tu ôl i glogyn anwybodaeth chwaith. Fe ddywedodd ar arglwydd Iesu wrth i ddisgyblion, y mae gen i fi eto lawer o bethau i dywedyd wrthych, ond ni allwch chi ei dwy'n yr awr hon. Dwi'n barod i ddweud, ond i chi ddim yn barod i dderbyn. Dyna paham mae yn raddol y datguddiodd Duw ei hunan a'i fwriadau. Mae'r apostol Paul yn sôn am gynyddu a thyfu, ac i brofi hynny, mae'n cymryd enghraifft o fwyd bob dydd. Does neb yn rhoi cig i blentyn bach i'w bwyta, meddai. Na, yn hytrach llaeth iddo am amser, yn raddol y daw i fwyta cig. Ac onid yw'r geiriau hyn o iddio'r arglwydd Iesu yn dweud yr un peth, chwi a gewch wybod ar ôl hyn. Gobeithio ein bod ni'n cydnabod gwirionedd geiriau'r testun, canys o ran y gwyddom. A'n bod hefyd yn barod i dderbyn na allwn gwybod y cyfan, a bodloni ar beidio gwybod rhyw bethau. Ond ar yr un pryd, ymroi ac ymdrechu i geisio gwybodaeth ehangach sydd, dybia i,
yn nod tyfiant ysbrydol dyn. Mae gen i gyfeillion sydd yn anffyddwyr, sydd yn amlwg yn gwrthod derbyn hyn, ac am nad ydyn sy'n gwybod y cwbl yn gwrthod credu. Wrth ddod i'r cwrdd un sul, fe glywyd y sylw yma. Sdim byd gwath na hembrygethwr dwl. Geiriau rhywun lawr ar ôl gwrando ar bregaeth ddigon rhyfedd. Wel, does dim byd gwaith na Cristion dwl chwaith. Un sydd wedi sefyll yn unfan. Grandewch ar yr adnodau yma. O ail benod efengyl Luc gynta, ar Iesu a gynyddodd mewn doethineb a chorffolaeth. Ac yna, llythyr cyntaf a Timotheus, myfyri ar y pethau hyn, ac yn y pethau hyn aros fel y byddod y gynnydd yn eglur i bawb. Ac ail lyfr 4, eith'r cynyddwch mewn gras a gwybodaeth ein harglwydd a'n iachawdwr Iesu Grist. Ie, byddwn yn barod i ddweud mae o ran y gwyddom am bethau Duw. Dyna wybodaeth rhy ryfedd i mi, uchel yw, ni fedraf o ddiwrthi. Ond, ymrown ac ymdrechwn ymlaid ein ffydd, a byddwn barod bob amser i roddi'r neb a ofynno ni, reswm am y gobaith sydd yno. Mwyn ei enw. Amen. A dwi'n gorffen gyda gweddi fer. Ar y glwydd gwnaf un offeryn dy hedd, lle mae casineb boed i mi hau cariad, lle mae camwedd maddeiant, lle mae amheuaeth ffydd, lle mae anobaith gobaith, lle mae tywyllwch goleini, lle mae tristwch llawenydd. O feistr dwyfol, caniatai mi gysuro yn hytrach na cheisio cael fy ngysuro. Deall yn hytrach na cheisio cael fy neall. Caru yn hytrach na cheisio cael fy ngharu. Oherwydd wrth roi, yr ydym yn derbyn. Wrth ddaddau, yr ydym yn derbyn maddeiant. Wrth ddarw, yr ydym yn deffro i fywyd tragwyddol. Bendithio'r wythnos sydd o'n blaenau. Neu ein harglwydd Iesu Grist. Amen.